meze neza cyane. Comme d'habitude. Wajya ku mugitondo ngo kaba kameze gute? Kaba karyoshe. Akayoga. Bon, of course abantu ntibiyumvira ibindi jewe ndakazindukirako gashobora kuba agafana gashobora kuba akayoga sinzi ivana na mudu ndimo gusa ko mu gitondo vraiment kaba karyoshe trop. Unywa kamwe canke tubiri? Ko mu gitondo kaba ari kamwe. Urengeze kamwe uba ugiye ku exagera, kamwe ni sawa. Hari iciza cyo kunywa inzoga mu gitondo? Ça dépend n'umubiri w'umuntu. Hari abantu bashayirirwa ameze fresh n'uwundi anyoye inzoga mu gitondo vraiment ashayirirwa asinziriye. Ça dépend rero. Jewe nshaka gukora ivyo nshoboye. Apana gukora ivyo abantu bategezwa kumenyamo. Je nshaka gukora ivyo nshoboye. Namugenda bikora byose nkabishobora ikibazo kiriye. Ntacyo bitwaye. Oya, je banyakira neza gusa biragoye ko ashobora kuntora ko en fait sinoreka tusinahuri. Nufadika. Amakuru avuga ngo wayendekije muri Miss Burundi. Nibyo. Yarige umuntu aja mukiye akavuga ati ariko niravye. Oya nivyo nyine tu vyo gutryinga. Ukungene kwanza. Saje mama ntambuka neza no muzima busanzwe. Uvuga ati nivyo nyene ndi mwiza bigaragara ariko ruriya rugero nyene ariko. Okay, ndashobora kwandi mwiza sivyo? Mugabo ntagira mu mutwe urabizi nta mu misi atari intelligent. Oya urumva ashobora kuba ufise ubwenge bw'iwanje. Uri mure byose urabikubije ariko mu mutwe biya bintu basaba. Mu mutwe vraiment je ndafise ubwenge sivyo? Mugabo ubwenge ubwenge batandukanye ubwenge bwo mwibarabara n'ubwo nyene. Ubwenge mfise n'ubwo mwishuri jewe nawe babwiye ko nabaye wa mbere muri exeta. Urumva nukuvuga ko ubwenge bwose ndabufise. Ariko ubwo basaba muri Miss Burundi maybe ngira nibwo ntafise. Avuga ngo impumyi ifasha ukuboko ikarongora iyindi zose zigwa mu cobo. Poko muri mwebwe hagira umwe aca ubwenge gusumba uwundi. Niba hari ushobora kuronka amafaranga ugati umusore wanje rero turi kumwe n'akabeje karatesa mugabo nta noti gafise zo kundongora sivyo, nta mafaranga afise yo kunywa. Hari ukaba ufise umusponsor none gashiramwe imitahe mukakabwira ati brother sheri wanje tuza kubona ku mugoroba ndacana kazi kenshi dusohoke ndagutagatiza. Bakunze open mic, my name is Patrick. Ndi kumwe n'umuririmvyikazi New Generation yo muri kino gihe. Uta generation beta 2025. Ndakora mukije. Ndakora mukije cyane. Meze neza. Je meze neza cyane. Naryohewe. Comme d'habitude. Wajya ku mugitondo ngo kaba kameze gute? Kaba karyoshe. Akayoga. Bon, of course abantu ntibiyumvira ibindi jewe ndakazindukirako gashobora kuba agafana gashobora kuba akayoga sinzi ivana na mudu ndimo gusa ko mu gitondo vraiment kaba karyoshe trop. Unywa kamwe canke tubiri? Ko mu gitondo kaba ari kamwe. Urengeze kamwe uba ugiye ku exagera, kamwe ni sawa. Hari iciza cyo kunywa inzoga mu gitondo? Ça dépend n'umubiri w'umuntu. Hari abantu bashayirirwa ameze fresh n'uwundi anyoye inzoga mu gitondo vraiment ashayirirwa asinziriye. Ça dépend rero. Bimeze neza sana. Yego bimeze neza. Uraduha song inyuma yo kudura izindi song urukurikirane. Bayakiriye gute muri rusange? Bayakiriye neza cyane. Misose ntangara ufite. Namantangara nuko abantu bayakiriye bakayakira neza felicitation bakayifata neza bakayifata gutya bakayigira iyabo bakayikunda kundusha urabibona uri umuntu wabo bayakiriye neza taken ukuri akazi kawe kwa misi yose jewe novuga yuko n'akagaragara ushobora kutubwira ati sometimes jewe nyene bishika. Okay, rero ico nabwira abantu jewe nkora ndi umu content creator. Biriri hehe? Ni ijambo rimwe. Ushobora gucreate content ukabicisha mu ndirimbo. Ushobora gucreate content ukabicisha mu majambo. Ushobora gucreate content ukabicisha muri filme. Jewe rero en general ndi umu content creator. Ndabicisha mu madomene atandukanye. Yeah. Ubu tuvugana rafise umukunzi? I'm taken, yeah, of course. Ndamufise.
Just sinzoza kubesha abantu ko ndisimba kugira ngo ndonka abasheri bo kumara zose ndamufise la vrai babimenye abariko baransaba ka nimero baba baratekana cyane none bazize ko no kwima nimero yanjye okay twagiye sinayivugira hanyene gusa wowe uzoyigusaba uzoyimuha gusa nyene bamenye tuko umukunzi ahari amakuru avuga ngo wayandikije muri Miss Burundi nibyo canke nturi mwiza bigaragara yarige umuntu aja mukiye akavuga ati ariko niravye oya nivyo nyene tu vyo gutryinga ukungene kwanza saje mama ntambuka neza no muzima busanzwe uvuga ati nivyo nyene ndi mwiza bigaragara ariko ruriya rugero nyene ariko okay ndashobora kwandi mwiza sivyo mugabo ntagira mu mutwe urabizi nta mu misi atari intelligent urumva ashobora kuba ufise ubwenge bw'iwanje byose urabikubije ariko mu mutwe biya bintu basaba mu mutwe vraiment je ndafise ubwenge sivyo mugabo ubwenge batandukanye ubwenge bwo mwibarabara nubwo nyene ubwenge mfise nubwo mwishuri jewe nawe babwiye ko nabaye wa mbere muri exeta urumva nukuvuga ko ubwenge bwose ndabufise ariko ubwo basaba muri Miss Burundi maybe ngira nibwo nafise kubera ko bon sinzi ngene no bivuga mugabo reka tuzorabe twingene bizogenda mugabo ndabizi vraiment nzotogwa kandi n'abantu bazontora kandi birambereye tu baba Miss Ferrari bayimeze neza cyane so ngo umutipe mukundana ngo ni vyiza ko mu rukundo mushobora kuryamana cyangwa si vyiza mukaryamana mwamaze kugira mariage en general cyangwa mvuge ko en general hariho umuntu uvuga ati uyu muntu reka mbe ndabireka gatoyi tuzobigira hageze baduhezaga imbere y'Imana canke hariho kuguta mbere yuko mubishika k'ivyo bintu ni muhonje nivyo vyiza gute nyene kugira ngo wumve ko ari size yiwawe kandi Imana nayo vya urazi ibintu ukora kw'isi Imana yanka urazi ibintu dukora ikora kw'isi Imana yanka kandi ivyo navyo urumva aba ari kimwe umva ngaha turi kw'isi ivyo turacumura kandi no mu rusengero tugiye mu rusengero turavuga ncumura mbizi ncumura n'ibigirankana sivyo bisigura ngo tuko turacumura tuzi ko tuko turacumura sivyo rero wowe nibo wumva umutima wawe ukubwira ati je ndacumura kandi nta mwiranda ari twese turacumura cumura wemere ko uri n'umunyabyaha nawe wumva nawe toza gusambana ukavuga ati je nzorindira amaka tubanye safi nukunaniye nawe kwihangana ukavuga ati jewe ndi muri ba bantu bavuga ati manza gutestinga kugira numve ko gipasa ubuzina ya testinze urakaze cyane oya vraiment je kwica ikintu c'ubusambanyi kubera ko ibintu nk'ivyo turaba direct tubita ubusambanyi n'abantu benshi bataba bashaka ko tuvuga ko ari ubusambanyi musiye mubise ngo ni amour gusa n'ubusambanyi tunyivyo nyine je simba shaka kwinjirira abantu cyane ku busambanyi oya bamvuga ni wowe uko uvyumva wewe bikora uko nyene uzokwirira n'Imana imbere izoguhana canke guce yego n'Imana igira biziko dusambana kandi ratwihanganira nuko kw'Imana irabizi n'ukuri n'Imana aha abatipe bubu ngo ntibagishaka kurongora kubera bakenye gatabucyo usanga umukobwa baramuteshereza umwanya w'ubusa ico naco kandi ugasanga n'agatipe shaka ameze neza keza shaka kagororotse gatesa kari romantique kakamista kabuza amajambo ugira mu ugasanga kugira kaze kukurana no muri ville kakuse n'urw'amaguru kebuke tu abakobwa mukaca mubahunga mukitorera vya bigabo mfise inoti kubera iyo ngeso n'ubuzima tuzashaka kubaho iyo si ngeso gute tuzashaka kubaho nagira urashaka kugumana kuri kajya kuvuga ati urukundo hama muce ninda acabarinde bavuga ngo impumyi ifashe ukuboko ikarongora iyindi zose zigwa mu cobo koko muri mwebwe hagira umwe aca ubwenge gusumba uwundi niba hari ushobora kuronka amafaranga ugati umusheri wanje rero turi kumwe n'akabeje karatesa mugabo nta noti gafite zo kundongora sivyo nta mafaranga afite yo kunywa
hari ukaba ufise umusponsor ashiramwo imitahe mukakabwira ati brother sheri wanje twaza kubona ku mugoroba ndacari mu kazi kenshi dusohoke ndagutagatiye ariko nibwo buzima kubera abakobwa besigaye bujumbura usanga ari byo bigezweho gusa nyene ivyo bikora n'abakobwa baciye ubwenge nongera ngo abakobwa badapanze mu mutwe ivyo bishoboka. Abadapanze mu mutwe bameze gute? Abadapanze mu mutwe baraguruka ntibicara hamwe ngo yifokasinge ku kintu kimwe ngo arashobora ku mukobwa avuga ati revre jewe ngoma ndabikore kandi nasume sivyo ufashe umuryango numva rero n'abafashije umuryango baguza n'amaparcelle nemere nitwa indaya mugabo batoyi banje bige muhira ibintu bipange neza bimere neza sivyo ugasanga aravyemeye kubikora kugira mu nyuma y'ivyo wararushe ivyo urabiheba ukacuza kurondera kagahungu kumutima mwiza kameze nka jewe mugaca mugira mariage muri amafaranga warondera ugacuma gacagurwa mugaca mubana kandi mukabana mu rukundo rwiza vraiment cyane gose ariko ingeso irasubira kandi kubera ingeso bavuga ngo ntihera iragaruka ngo agatoki ngo kamenyereye gukomba karakomboroza gusa ari igihe kama gahese iminsi yose bon nibaza yuko ivyo vy'ingeso ivyuka biva ku muntu ego hanze vraiment mfashe decision yo guheba ikintu naho wompana iki nsubira kugikora ahubwo wowe ukindanye ndaguhunga ndababwira ati mvi inyuma navyo kirimwo navyo nkirimo warabihevye narabihevye waravyigeze ibiki bise umusponsor canke biremerewe ko umuntu ashobora kuza mu kiganiro geze narabikubwiye ko atamufise n'ubu ntawe uraronka n'ubu naho ndaronka mbwa n'ikibuza ko nkora nta nibi ndabaronka bamproposa mugabo biduhuza canke baca baja mu bindi biganiro nivyo birimwo urabizi ko abagabo baragoye ushobora gukorana n'umukobwa wo mwigeme hanze ari kuri ugurutse Erega no mu kurima ifo kurima hano wimbura yimbura amahera none ubu atazanye ibindi biyago nashobora kunyimburamwo amahera Erega araza nawe umutima mwiza akawushiramwo muri ya mafaranga ugakora imiziki kakwihanganira aho kaza urakerebuka kugira uze uramwitaba kuri telefone vyoroshe mw'ijoro kugira amaproje apanga mw'ijoro no kumutaga abo rero nibo maze kuronka rero nabo ntiduhuze kuko jewe suko nshaka gukora ushaka kandi ikindi naco si ukuvuga ngo ndiko ndiyemera wallahi naho nobabura je nzoguma nkora cane ndabatamu imiziki rana wewe umuntu yihenze gato ubwenge akabugura yova asanga yishuye ibintu bitabaho kandi twe tuvugira ibibaho mani guhezagire cane abakunzi b'ikiganiro open mic bakwitege gute muri 2025 muri career ya music yawe cyane n'ibindi bintu byose biboneka n'ibitagaragara ugifise mu muntu okay ico novuga coco nuko abantu benshi barakunda kunyataka no kunyagresa ku makomantere mabi ico nobabwira coco nuko mwohindura mugahindura ingeso mukaza murashaka komantere nziza ko ntimuze kwigera mureka kumbona sinzozima hanyene niwo nkorera niwo muhira nivyo bimbeshejeho nivyo bingiza uyu kandi muzoguma kandaguma kuri ibindi bikunze n'amavideo yose yarundi hanze kumenyera kuko muzoguma mumbona sinzoza ngaha ngo ndavuze ngo ibintu ngo ndakiza umuriro ngo ndagiye ejo nzogaruka nzokora ibindi warisimye that's my life abantu rero mureke kuzana commentaire ahubwo tubane neza bakinyweraho kukinywa urumva hariho kunywa hariho kunywa wagize ubuyi canke icayi rero umuvyeyi aca akubwira ati kinyweraho nturindire isukari bamenyere tumenyane dukundane sino mugiye muranyataka mu makomantere mabi ngo mwenyene bizorangira bagifata uko surtout abantu bo kuri Facebook abantu bo muri Facebook vraiment muraye muhindure vraiment bashaka komantere amuvuga ati rero uyu muntu yaguze utumega reka shireko ndagushimire cyane ndakwifuriza ibikorwa vyiza nibaza ko n'ikindi gihe turahari kiganiro prima kibagiye kugira ngo bifashe muri iyi thank you naje ndagushimire cyane merci kandi kuntumira muri open mic ni Gyna teteka toujours na mamezi kunyene ciao ciao
asante sana, reka ndabahe nimero yiwe bisaba muri commentaire hasi. Umukobwa yarihaye.